MCA wa wodi ya Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni, Brian Nzoka, nĩwaleana na wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, akwenda kĩsomo kĩla kya mũsingi na kya sekondalĩ kũtiũkw'a kũla kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ. Aiweta kana kumana kĩlungu kĩnini kya ilovi ila ivathĩawa silikalĩ sya kaũntĩ, kĩsomo kĩĩ kĩthĩsya ũtiũkw'a nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaũntĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na alimũ ungu wa mwavuli wa KNUT ũvonge wa Kibwezi kyathĩnĩ kĩĩ kya kĩla mwaka kya AGM kĩla kyaendeea sukulunĩ wa JNCA mũsyĩnĩ wa Makindũ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala MCA Brian Nzoka wavie etheka wendekethyo ũũ wa Raila Odinga wa kũtw'ĩkya kĩsomo kya mũsingi na kya sekondalĩ kwa silikalĩ sya kaũntĩ. And oppose in the strongest terms possible the pronouncements by a very senior statesman, the former Prime Minister, Raila Amolo Odinga. At this time, anasema ati we need to devolve education. Nyinyi mna support kweli? Nyinyi mna support kweli? How do we devolve education when the county governments are struggling kujenga darasa za ECD? How do we devolve education when the county governments are struggling kuandika mwalimu wa pili? Is it possible? Inawezekana kweli? MCA Nzoka aiweta kĩĩ kĩĩsa kwĩthĩwa kavindanĩ kala silikalĩ ya katĩ ĩthĩĩtwe yĩna mathĩna ma kwathũkĩlwa ilovia sya kũendesya silikalĩ sya kaũntĩ. Silikalĩ ila syĩthĩĩtwe itũlwa mũtĩ kwa mavalũku ma ĩmwe wa mĩvĩa ĩla syanengiwe kuma silikalĩnĩ ya katĩ ta ũla wa ũiiti. If we need to devolve education, kwanza, kwanza, let's devolve pesa. Ama namna gani? Tunataka tuwe empowered na pesa. Ndio tukisema we need to devolve education, pesa iko kwa? Namna gani? Hiyo maneno ya Raila Amolo Odinga, mimi kama MCA ambaye ni wa area ya Masongaleni, ambao wanaweza toka mahali pamoja waende mahali pengine, ninasema hiyo nimekataa kabisa. Walimu, mmekataa? Nyinyi mmekataa? Kwa hivyo nataka nifike hapo. Hao ni watu wa one term. Hao ni watu wa one term. Ndeto sya MCA Brian ikwatwa mbau nĩ mũii mũnene wa kĩnandũ wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT vaa Kenya, James Mugo Ndiko. Shall we allow that? So that these teachers, the quality assurance is done by the county, the pay by the county, the discipline by the county, and each and every other thing by the county. Colleagues, do you think our counties will be able? Have they been able to utilize the funds there properly? No. If the counties have not been able to man the ECD, if they have not been able to pay those teachers, if the counties have not been able to run the hospitals, how dare shall they be to run education institutions? Let people not bite more than they can chew. And we are saying this, and I want them to see from Kibwezi. Kibwezi teachers, do you disagree or you agree? We agree. Yes. Tell them again. We Alimũ maisũngĩa na ndeto ya one term ĩtina wa kũkũlw'a kana nĩmekwĩtĩkĩla wendekethyo wa Mr. Odinga. Maiweta o na kwĩsĩla kũvĩndũa katiba, mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ. Raise up your hands to show that you have refused. You've rejected. You've rejected. You've rejected. Anybody try bringing that idea or even bringing a referendum? If a referendum comes suggesting that education go to counties, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.